إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, lape e benediksion lor so dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre insan parmi so kreasion kom meyer kreatir. Kouma li fer mansion, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Ki li finn kre insan dan enn pli zoli form. Nou konn tre bien, mem lezour dernie, letan tou insan pou fer fas, avan ki pou fer fas, pou rann kont devan Allah subhanahu wa ta'ala, zot pou rod enn kikenn ki pou al koz avek Allah subhanahu wa ta'ala konsernan zot sor. Lala, zot pou mansionn avek Adam alayhis salam, Allah finn onor twa, o Adam alayhis salam. Premie insan kre. Allah finn onor twa, finn kre twa avek so de lame. E Allah subhanahu wa ta'ala limem li mansione dan Quran, "ولقد كرمنا بني آدم." Sertennman nou'nn onor le fils d'Adam, bann zanfan Adam alayhis salam. Me selman seki nou remarke, samem insan, meyer kreatir, li meyer, me selman parmi lakreasion, li pou bizin al rann kont. Li pou et kestione lezour dernie. Ena li avek djinn. Azordi zour, letan nou get insan, fason ki li pe viv, e parmi insan, bann ki'nn dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski nou kone parmi insan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem mansione dan Quran, li'nn kre insan, parmi ena ki kafir, ena ki'nn fer koufr, parmi ena ki finn amenn iman. Nou get dan lazeneralite, insan an zeneral, me osi parmi sa bann insan la, bann ki finn amenn iman. Bann ki inn dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot konportman lor dounia, dan zot lavi toulezour. Seki nou tande pou bann lezot insan, ant gime, bann ki'nn fer koufr, mem zafer nou tande pou bann ki ena iman. Bann ki so nom diferan, so personalite mem diferan. Me selman kan nou gete, nou trouv kiksoz la parey. Enn ti lexanp nou pou done, konsernan jeu du hasard, nou pa pou al poz kestion konsernan enn kafir, enn insan ki fini fer koufr, Pa pou al kas latet ar li, letan nou pou get li azir, ki li plonze dan jeu du hasard. Me azordi, nou trouve ki mem selwi ki nou dir enn mizilman, li osi li dan jeu du hasard. Ladilter, parey, enn ki ena iman, sipoze enn mizilman, li dan ladilter. Vol. Enn ki pena iman, li komet vol. Parey kouma zordi nou trouve osi enn ki sipoze enn mizilman, li komet vol, krim. Vol avek krim tou ansam. Vol avek britalite. Pran lavi dimoun imin kouma zot mem. Nou trouv li parmi bann non-mizilman, parey kouma bann mizilman. Nou poz nou lakestion, abe, kifer sitiasion la li koumsa? Kifer azordi nou ankor pe bizin tret bann size dan Jummah, nou pe bizin met an gard konsernan limoralite andeor. Nou pe bizin kontign explik sa mizilman la arete avek jeu du hasard, haram sa. Nou pe ankor explik sa mizilman la fer enn travay ki halal, parski ena pou al rann kont demin. Kan nou pe adrese la, nou, ninport kisannla kan li adrese, kan fer bann kozri, kan fer khoutba, ninport ki seminer ki pe fer, organize, pou ki bann ki pe fer sa? Bann mizilman mem. Ki bann size ki nou pe bizin trete dan sa bann seminer, dan sa bann kozri, dan sa bann khoutba la? Fer le mizilman retourn ver Lislam. Fer le mizilman retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Fer le mizilman pran konsians, viv Lislam, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran. Me enn de bann rezon petet ki nou sor li koumsa, ser frer. Nou pe koz lazeneralite la, hein. Nou pa pe dir ki, on dirait, parski alhamdulillah, ena ki li dan semin drwat. Nou pa pe dir ki li pa komet erer, li komet erer, me selman zeneralman li dan semin drwat. Li pa komet bann kiksoz ki nou apel bann gran pese. Kapav ena bann tipti pese dan nou lavi. Enn de bann rezon, posibleman nou ankor krwar ki Koran se enn liv pou lir pou bann dimoun ki mor. Nou ankor krwar ki Koran se enn liv pou lir zis pou gagn sawab, rekonpans. Enn alfabet gagn 10 rekonpans. Si mo lir Koran an antie, pran tou sa. Alhamdulillah, li vre, me selman, ena enn rezon deryer la, ki fer pe pous nou pou al lir Koran. Koran finn desann lor bann vivan. Koran finn desann pou sanz bann vivan. Nou trouv sa bann premie mizilman la, finn ena sanzman dan zot. Avan ki Koran ti desann lor zot, nou tou kone ki kalite aksion zot ti pe fer. Nou pran zis enn aksion ki kan enn tifi pran nesans, pa, on dirait, avan li pran nesans pou al fer lavortman la, non. Pa pou al pran konprime pou, on dirait, li pa ne mem. Les li fini pran nesans tou. Kan li fini pran nesans, li ankor vivan mem. Ena ki atann enn tipe ki ariv enn sertenn laz, apre ki fer, pran li anter vivan. Nou'nn deza temwagn sa dan nou lepok la, nou? Nou'nn deza trouv kikenn fer sa dan nou lepok la, nou? Non. Me alepok ti ena li. Samem ki apel lepok jahiliya. Ki sa bann ki ti pe fer sa la? Se parmi bann ki apre Allah subhanahu wa ta'ala finn dir zot, zot e meyer kominote ki nou'nn tire depi later. Zot ordonn lebien, zot interdi lemal. Samem bann ki Omar radiallahu anhu, limem dir, "Nahnu", nou. Kan li pe dir nou, li pe mansionn li isi ladan la. Sa aksion anter tifi vivan la, Omar radiallahu anhu finn fer. Li listwar avan Lislam. Answit, li dir, "Nahnu qawmun rafa'ana Allahu bil Islam." Nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn onor nou, finn elev nou, finn donn nou enn ran ot ar Lislam. An pasan, sa Lislam la, kan Omar radiallahu anhu pe dir, "Nou enn pep ki Allah subhanahu wa ta'ala finn elev nou par Lislam," se enn Lislam ki zot inn gagne par zefor, sa bann la. An pasan, nou pe dir la, enn Lislam ki bann la finn gagne par zefor, enn lalit ki zot inn amene. Zot inn bizin kit landrwa ki zot ete, zot inn bizin kit plas ki zot inn pran nesans, zot inn bizin kit rises tou an plas, al dan enn plas kot zot pa konn lavenir. Zot pa konn zot fitir ki pou ete. Me zot inn ale, zot inn aksepte Lislam, e se gras a zot zefor ki nou mizilman zordi. Nou, nou parmi bann ki inn gagn Lislam lor plato, nou. Sa se deza enn gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor nou. Li inn donn nou Lislam lor plato, san zefor. Montre mwa ki sakrifis mo'nn fer, mwa, pou vinn enn mizilman zordi. Ki sakrifis mo'nn fer pou ena enn nom arab azordi, mwa. Ki sakrifis ki mo'nn fer pou, adire, zordi, mo'nn kone la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pena okenn sakrifis exsepte faver ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor mwa. Alor, ki nou konn servi sa faver la, ser frer, demin nou pou al reponn pou sa. Nou pe dir nou pa ase lir Koran. Ki kalite lektir? Enn lektir pou sers gidans. Enn lektir pou gagn enn oriantasion dan nou lavi, pou gagn enn direksion, pou kone kot pou ale, pou kone ki kiksoz ki nou bizin lor sa dounia la, afin ki nou sekiriz nou axirat. Samem Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir de trwa plas, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. Nou'nn tann li plizier fwa sa. Nou'nn lir li plizier fwa. Me selman, nou pa ase reflesi. Nou pa ase medit lor sa parol ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki ena pasians. Avek. "Inna Allaha ma'as sabirin." Enn sabirin la, kisannla sa? Bann ki ena pasians la, kisannla sa? Se insan, kreatir Allah subhanahu wa ta'ala. Kisannla ki avek li la? Inna Allah, Kreater. Kreater avek kisannla? Kreater avek so kreatir. Kifer? Sa kreatir la, zis pou enn sel kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li avek li la. "Inna Allaha ma'as sabirin." Allah avek bann ki ena pasians. Parski sa insan la, li ena pasians. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Inna Allaha ma'as sabirin," Allah subhanahu wa ta'ala, li trouv tou, li konn tou. Avan li kre, li kone ki kreasion la pou fer. Avan li kre, li kone ki kreatir la pou fer. Kan li pe dir, "Inna Allaha ma'as sabirin," vedir, led Allah subhanahu wa ta'ala, li pou avek bann ki ena pasians. Ki itilite kan nou dir, "Allah avek mwa"? Kan ou pe dir, "Allah avek mwa," ki vedir? Ou va dir, "Mo kontan la, enn minis, enn prezidan, mo koste ar li avek mwa." Ki vedir? Pa vedir nanye sa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna Allaha ma'as sabirin," vedir Allah so ed, li avek bann ki ena lapasians. Kifer? Antan ki insan, nou kone, nou konn tre bien, nou. Nou konn tre bien lavi, li konsiste dan enn sitiasion ki apel difikilte. Parey kouma dan lavi, ena bann moman kot nou kontan, bann moman de gete, ena bann moman difisil, ena bann moman fasil. Tousala Allah subhanahu wa ta'ala inn mansione dan Koran. "Inna ma'al usri yusra." Li mansionn difikilte Li mansionn fasilite, de sitiasion ki insan pou ete toultan sa. Se pa li pou koumans ar difikilte avan. Kan li rant dan difikilte, answit fasilite pou vini. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala li avek bann ki ena pasians. Ki relasion ena? Nou pe mansionn ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li avek bann ki ena pasians, e nou mansionn sitiasion bann mizilman azordi. Kot linn tom dan haram. Enn de bann rezon, pena pasians. Zenn la, kouma li koumans travay, li anvi gagn kas boukou. Kouma li koumans travay, li anvi ena, gagn enn loto. Dan ena enn loto, li anvi ena enn loto pli zoli mark, pli bon mark, pli ser, avek pli bel konfor. Kouma li koumans travay, li anvi ena enn lakaz pou limem. Li anvi rod enn lindepandans, aret depann lor so fami. Li halal sa, li permet sa, pa enn problem sa. Me selman pou travers sa bann sitiasion la, bizin ena pasians dan lavi. Parski pou reisi, ena enn semin ki nou bizin pran, enn semin de zefor. Kan nou pe fer zefor, pou ena difikilte ki pou prezan. E dan sa bann moman difisil la, lerla mem ki nou pou bizin ena pasians. Se kan nou finn ena pasians, inna Allaha ma'as sabirin. Lerla ki Allah, led Allah subhanahu wa ta'ala pou avek selwi ki ena pasians. Lerla mem ki apre tan dane defor, ki enn ki ena iman, linn fer zefor, e sa zefor la, linn res dan limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet li. Li pou arive demin, led Allah subhanahu wa ta'ala pou avek li, demin nou pou trouv li fer reisit. Demin kan li pou ena sa ki li ti pe rode, li pou gagn li halal. Kan li pou al prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kapav reponn. Parski kan linn viv, li pa'nn rod tou. Li pa'nn rod tou enn sel kou. Li pa ti gourman. Pa ti ena mank de pasians dan li, a tel pwin ki, si ti ena mank de pasians dan li, li dir, kan pou gagne, be, loto inn deza vinn de fwa tiraz par semenn aster, be, les, pli fasilite, les mwa al zwe, konbien mousalman zwe? Li kone pa bon, me li zwe. Kifer pou li, lareisit, bizin fer vit-vit sa. Kan li get axirat, kan koz ar li, to kone ki arive, to prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala demin, to ena pou al rann kont, sa kiksoz la lwin pou li sa. Sitan li lwin kot so konviksion mem, bizin gete konbien poursantaz konviksion li ena ladan. Par kont, si so konviksion for, samem ki pou fer insan la gard pasians. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li ansegn parmi so bann dua? Dimann Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma kfini bi halalika an haramik. O Allah subhanahu wa ta'ala, fer sa ki to'nn fer halal sifi pou mwa kont sa ki to'nn fer haram. E akord mwa, fer mwa vinn ris. Ki mo pa bizin dimann lezot, mo dimann zis to tousel. Letan nou get dan Koran, nou mansionn sa ayat la, Inna Allaha ma'as sabirin, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li parmi, li avek bann ki ena pasians, led Allah subhanahu wa ta'ala, li avek bann ki pasian. Sa ayat la, lao Allah subhanahu wa ta'ala ki li dir, "Wasta'inu bis sabri was salat." Sers ed. Sers ed, wasta'in. Sa ed la, sers ed la, koumsi dir nou fer enn promes avek Allah subhanahu wa ta'ala sa. Toulezour nou fer sa promes la avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou dir li, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Nou dir, "O Allah, to tousel ki nou fer so ibadat, to tousel avek ki nou sers ed." Kan nou dir sa, apre ki nou rekonet sipremasi Allah subhanahu wa ta'ala, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala limem Rabb, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala limem Ilah. Nou'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala limem Rabb, vedir nou'nn rekonet aksion Allah subhanahu wa ta'ala anver so kreasion. Allah li Rabb, vedir fason ki li azir avek so kreatir, li kre li, li nouri li, li donn li tou saki li bizin, li fer lapli tonbe pou li, li fer bann pie, bann vezetasion pouse pou li, pou li so manze, bwar, li fer tel zafer pou li, Rabb sa. Nou'nn rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala li Rabb, so aksion anver so kreasion. Deziem, nou'nn rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala limem ilah, nou'nn rekonet nou, nou relasion anver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou drwa anver Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, insan li, so aksion anver Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin fer zis so ibadat, li pa donn li okenn asosie. E nou'nn rekonet, toulezour nou lir li dan soura Fatiha sa. E nou'nn rekonet Allah subhanahu wa ta'ala so bann zoli nom parmi Maliki Yawmiddin. Ki nou'nn dir li apre, e Allah, to tousel ki nou fer so ibadat. Nou'nn fini pran twa kom ilah, me se zis to tousel ki nou fer so ibadat, enn. Deziem, zis to tousel avek ki nou demann ed. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir? Savedir toulezour nou pou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ed. Toulezour nou pou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou leve pou nou al travay la, nou bizin ed Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bizin so ed, protez nou kont lemal ki ena dan sa zour la. Dan sa zour ki nou pou al fer fas la. Protez nou kont bann kiksoz ki move ki kapav tous nou. E akord nou bann kiksoz ki bon pou nou. Nou bizin ed Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah dir, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Sa ed la, al-isti'ana la, sers li dan lapasians. Pena kas to bizin kas, demann Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, ena pasians apre. Parski mank de pasians, li fer enn dimoun rezonn mal. Li fer enn dimoun fer enn fos rezonnman. Lerla li pran bann desizion, li fer bann analiz ki napa vre. E li pou al azir dapre sa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Nou pe dir nou pa ase lir Koran, ser frer. Lir Koran, medite, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أفلا يتدبرون القرآن؟" Eski zot pa medit lor Koran? Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn listwar de Ibrahim alayhis salam avek so garson Ismail. Enn bout dan listwar kot Ibrahim alayhis salam dir so garson koumsa, "Ya bunay, o mo garson." Li dir li bunay, li ti ankor tipti. "Inni ara fil manami anni adbahuk." Mo pe trouv dan mo rev, dan mo somey, ki mo pe egorz twa. "Fandur madha tara," gete ki to pou fer. Alor, kisannla li pe dir sa la, so garson Ismail. Ismail alayhis salam, letan li koz avek Ibrahim, alafin li dir li, "Satajiduni minas sabirin." To pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians. Zis pou nou konpran sa la, mo papa dir mwa koumsa, "E mo garson, mo trouv a dir mo pe egorz twa, mo pou bizin al egorz twa la. Kouma mo pou azir? Kouma sa garson la pou azir avek so papa?" Premie kiksoz ki li kapav dir li, "E papa, enn zafer pou fer sa, enn papa egorz so garson? Enn kiksoz pou fer sa, to kapav fer sa?" Enn. Deziem, li kapav kontigne, li kapav repros papa la, li kapav kestionn papa la, e li ena tou drwa. Avan ki Ismail dir so papa koumsa, dir Ibrahim koumsa, "Satajiduni minas sabirin," li dir so papa koumsa, "Ya abati if'al ma tu'mar." O papa, fer lord ki to'nn gagne. If'al ma tu'mar. Li kone se enn lord sa. Seki Ibrahim finn trouve dan rev la, se enn lord sa. E li kone ki sa lord la sort depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Satajiduni minas sabirin. To pou trouv mwa parmi bann ki ena pasians. Mo pa pou blam twa. Mo pa pou fer nanye, mo pou aksepte lord parski mo kone li vinn depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Ki'nn fer li rezonn koumsa? Enn konesans. Li konn so papa kouma ete. Li konn so papa ki li ete. Li konn deryer sa aksion ki so papa pe dir li la, li kone ki ena deryer la. Satajiduni minas sabirin. Nou konn listwar. Nou pe mansionn zis kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn lemo pasians ki Ismail ti ena. E nou konn listwar apre. Nou kone ki finn arive apre. Allah subhanahu wa ta'ala, li met so serviter zis lor enn tes. Li zis teste li, gete ki li fer. Sipa li pase oubien li napa pase. Nou trouve lareisit dan tes, li depann lor pasians, ser frer. Si pena pasians, ki pou arive? Pou ena revolt, pou ena rebel, e pou ena fos zizman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Nou get enn deziem plas kot Allah subhanahu wa ta'ala, li rakont listwar de enn tiran parmi pep de Mousa. Inna Qarouna kana min qawmi Mousa. Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Qaroun. Allah subhanahu wa ta'ala trouv lanesesite pou fer kone sa Qaroun la ki dimoun li ti ete sa. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ataynahu minal kunuz." Nou finn donn li, nou finn donn li. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn li sa. Nou finn donn li parmi bann trezor. Ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Zis pou sarye lakle so kofor, lakle so rises, rises la li gard li enn plas. Ena enn lakle pou ouver sa. Zis sa lakle la, bizin enn pake dimoun pou sarye sa, e pa bann dimoun frel-frel, hein, bann dimoun ki ena lafors. A tel pwin kan li sorti an piblik, letan li mars an piblik divan bann dimoun, li mars avek tou so rises, avek tou so bann zina, avek tou so bann anbelisman, avek tou so bann rises ki li posede. Lerla ki arive, parmi bann dimoun ki get sa, dimoun, hein, zot dir, "Ya layta lana mithla ma utiya Qaroun." Ki nou osi nou ti ena sa ki Qaroun posede. Se enn dezir la, enn lanbision ki'nn pran plas dan insan la, ki li anvi, li ti anvi et parey kouma Qaroun. Li pa pe kas latet pou gete kouma Qaroun inn gagn sa, li. Li anvi kouma Qaroun. Vedir, li ti anvi li osi ena sa. Enn lanbision la. E get so rezonnman, "Innahu lazu hazzin azim." Savedir, li ena enn bon kiksoz. Toutswit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir apre, "Wa qala alladhina utul ilm." Me bann ki ti ena konesans, ki konesans? Bann ki ti kone 1 plis 1 fer 2, bann ti konn simi, biolozik, et cetera, se bann konesans profitab ki nou bizin ena sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qala alladhina utul ilm." Bann ki ti ena lakonesans, letan zot tann sa bann dimoun la rezonn koumsa, zot ti anvi et dan plas Qaroun. Bann ki ena konesans ki dir, "Waylakum, maler lor zot. Thawabullahi khayr liman amana wa amila saliha." Get Qur'an ki pe mansione, ser frer. Samem Qur'an ki nou pe met dan kwin. Kouma nou pou kapav analize? Kouma nou pou kapav trouv bote sa gidans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou la? Bann ki ena konesans dir, "Maler lor zot. Zot kone ki kiksoz ki pli bon? Thawabullah. Rekonpans Allah ki pli bon. Rekonpans ki sort kot Allah subhanahu wa ta'ala ki khayr." Pou ki bann? Liman amana, pou bann ki ena iman e bann ki fer bon aksion. Rekonpans kot Allah subhanahu wa ta'ala ki meyer, pa sa ki Qaroun ena la ki meyer. Answit zot dir, ولا يلقاها إلا الصابرون. Me sa rezonnman, ki rezonnman? Ki seki kot Allah subhanahu wa ta'ala meyer. Sa rezonnman ki enn ki ena iman e li fer bon aksion, seki kot Allah subhanahu wa ta'ala meyer pou li, personn pa pou ariv a sa rezonnman la, pa pou ariv a sa analiz la, إلا الصابرون, exsepte bann ki ena sabar, exsepte bann ki ena pasians. Deryer la, nou pe trouve, zis avek de ayat ki nou mansione la. Lapasians la mem pou ena li, ser frer, li depann lor konesans premierman. Fodre ou kone, fodre nou kone kouma sa bann la kan linn koze la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir konsernan zot avan, وقال الذين أوتوا العلم, bann a ki nou donn lakonesans. Zot kapav analize. Letan zot get otour de zot, letan zot trouv tou sa bann tantasion ki pe fer lor zot la, zot kone ki direksion zot pou pran, zot pa pou tom dan piez shaytan. Ki zot dir? Zot ti ena konesans, zot konn rezone. ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Mo trouv parmi zordi, mo amenn iman e mo fer bon aksion, ki mo bizin rekonet? Rekonpans ki sort depi kot Allah subhanahu wa ta'ala meyer. Me pou ariv a sa nivo la, bizin ena pasians. San pasians, pou al tom dan haram. Parey kouma zordi, mizilman li plonze dan haram. إن الله مع الصابرين. Allah li avek bann ki ena pasians. Pou ki Allah subhanahu wa ta'ala li avek bann ki ena pasians, li depann koumanier zot pe azir. E pou nou vinn parmi bann ki ena pasians, ser frer, pou nou vinn enn sabir, nou bizin aprann. Nou bizin kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li koz konsernan enn mu'min, li dir, عجبا لأمر المؤمن. Li emerveye. Se enn zoli kitsoz sa, عجبا, li ajib, li etranz. عجبا لأمر المؤمن. Li etranz lafer d'enn krwayan. إن أمره له كله خير. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, sa krwayan la, pou li, tou kitsoz ena dibien. Drol. Tou kitsoz la vedir, tou moman, tou sitiasion ki ete, ena khayr pou li. E li donn lexanp. Li dir, si ariv li enn bon kitsoz, li montre rekonesans. Sa li bon pou li. Si ariv li enn difikilte, ki li fer? فصبر. Li pran pasians. Mank de pasians ki pou fer insan rezonn otreman. Mank de pasians ki pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer erer ar li. Tou sa ibadat li pe fer, tou sa swalat ki li pe fer la, so sitiasion ankor parey. Li ankor pena nanye. Mank de sabr. Si ena pasians, pas par lakonesans, li pou kone ki sa li meyer pou li, li lor enn terin, Allah pe teste li. Si li reisi travers sa tes la, so rekonpans, li pou trouv ثواب الله, rekonpans Allah meyer, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou akord li dan axirat, limem, li pa pou atann, li pa expect seki li pe gagne. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan Koran, أعددت لعبادي الصالحين, mo'nn prepar pou mo bann bon serviter, kiksoz ki ni so lizie finn trouve, ni zame li'nn tande, ni sa finn vinn lor so leker, li'nn kapav pans kiksoz la koumsa. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li met nou parmi bann ki ena lapasians. E lapasians, se enn gran zarm pou nou reisi lor sa dunya la. Lapasians, se enn gran zarm ki nou bizin e met sa dan nou, kiltiv sa dan nou, afin ki nou res ena enn bon panse lor Allah subhanahu wa ta'ala ziska ki nou mor e nou al rann kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.